Panibagan kinastok na ninyo. Taong eni makiramdam, ipenaran at irunin kinu. Yaing anak, yung mga manang, makiramdam, makiramdam. Utawe kalingwan, alikawin niyang ibata. Lugod ng Diyos siya kita bibig, balikaman miringan kambing. Tumingin ni makiramdam, ing penaran at iruning Ginoo. Yaing anak, ing pakamanan, makiramdam, makiramdam. Naunang metang sumising, awas mas pakiramdaman. Kalibang magsating kakapan, ikayarianan ng Diyos wag tulapan. Inyang kaungin imakiramdam, ing penaran iruning Ginoo. Yaing anak, ing pakamanan, makiramdam, makiramdam. King lagyaning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya at kapayapaan ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At kaya ka antimurin, Kapatad, ganiting kadwa ng Domingo ning Kwaresma, king bundok ning pamanalangin, kanina katatutuki ning Espiritu, ban kalupan ng Jesus, bibayo tamo aske. Sa ikalawang linggo ng Kwaresma, mapapakinggan natin ang pagbabagong anyo ng ating Panginoong Jesus, kasama sina Moises at Elias doon sa bundok ng Tabor. Tayo rin ay inaanyayang magbago upang makamit natin ang buhay na walang hanggan. Kapatad, ba't maging karapat dapat magmasusi kareting banal na misteryo, kikatapang aduan, ingkayang pakalulo. Aminan ko, King Diyos ang mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano ang puan pamanyapat, King marok, at King pamagtamad kong gawa, King maya pa, sukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayad, ulinita yung panagapu ko, kang nuwa na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang puan banal, at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko King Diyos, aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, king pamataw daring kasalanan, dalang tasanag aking biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, save pami, inutos mong pakiramdaman mi ang anak mong pakamalan.
Pamatampan mo keng mi bayo kapilubluban. King amano mo, ban kay batming melinis a puso. Pangaintuliran mi namang mi pamatulan, king pamanangal king lupa mong maslag king ligaya. Tiyadan mi keko o Diyos, king kabamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ababibi at maghari kambe mo ding banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Genesis. Ing Ginoo nga anak kang Abraham, lakwan me ingke kang labwad, at dingke kang kamag-anak. Lakwan me ing pibale-bale ng tata mo, at munta ka king labwad, ay turo ko keka. Gawanda kang metong amaulang bansa, at panuwanan da ka. Gawan keng bantog ing lagyo mo, hangga king ikanwande ring aliwa. Panuanan kula ring panuan keka, at isumpa kula ring manyumpa keka. Ding sablang bansa keti king labwad, manakit lang kanwanan king uli mo. Inyay Abraham, mintayo antimoing sinabi na kayo ning Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, Ginoo lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Ginoo lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Ginoo lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Itamongan po. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Ing amano ning Ginoo mitmong katapatan, ating sablang dapat na sukat pagkatiwalan. Kaluguran ning ustisya at katuliran, at king lugod na ing labod kayayang kakapnuan. Itamongan po. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Dapat ing Ginoo makalimos siya karetang atin takot kaya, karetang sablang manalig king lugod na. Iligtas na lakaladwa king kamatayan, king panauning danok, pagkaluban na lang kabiyayan. Itamongan po. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Lunusan mo kami, uling ika ing panaligan mi. Ingke kaming kaladwa, manayaya king Ginoo. Yaingke kaming talapaglualo at kalasag. O Ginoo, ingga na kamo kaya kami sana mandatila, ang tininging pamanalig mi, bibili mingan keka.
Kinululusan mo kami, uling ikaing panaligan mi. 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 Pamamastang iba't king kadwa ng sulat San Pablo kang Timoteo. Kambeku, gampanan mo ing dake mo king kasakitan, alang-alang king mayap abadita. Manalig king sikanan apagkalub ning Diyos. Linigtas na katamu at inaus na katamu king pamibye-bye banal. E pauling ning nanu pamang sariling dapat tamu, nune pauling ning sarili ng paksa at grasya. Pigkalub na ke katamu iting grasya, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Kanita pang bayo migmula ing panahon, dapot ngeni milantad king panyatang ng Kristo Jesus ake katamong tala pagligtas. Sinintang na ing kamatayan at lintad na king masala ing biye at kayalan kamatayan king kapamilataning mayap abalita. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ba't biga meramdamiya ing siwala nangingig pa itiyaing anak kong mal makiramdam kayo kaya. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. King panonita, Jesus ti kinori Pedro at ding mika padal Santiago at Juan. At ila mong apat miduket laking medong abundo kamatas. King akakit da karinding at lungalagad, minaliwaya aske Jesus. Ing lupa na meging maslagi ang anting aldo, at ing imala na meging maputi ang anting salang makasilo.
Kabudabod ikit dalari Moises ampon ni Elias, makipagsalita la kang Jesus. Kanitay Pedro nga na kang Jesus, ginumasantingin keti tana mo, nung bisa ka, mitalakad kong atlong torda keti, metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Kasalukuyan na pang magsalitang Pedro, inyanging maslaga biga tikpanala, at meramdam yang magsalita iba't king biga ing metong asiwala nga na. Iti nga na akong pakamalan, abina akong katulan, pakiramdaman niye. Kabod yung damdering alagay titing siwala, may nga takutan lang emunano, inya migsubsubla king gabon. Dapat lepitanong Jesus at kilbit na lang, talakad kayo nga nang sinabi, kayo tatakot. Inyang minatnala, alanong alwang ikit ka rin, nunena mo, Jesus. Inyang kukuldas no king bundok, pinabili ng Jesus karela, ala kayong babalitanan nino paman king ikit yo, hanggang akit subling miye, inganak ng tao. Kalugrang kong kapatid, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian ka, O Kristo. Balang kadwa ng Domingo na ning Kwaresma, panitaya pong daramdaman ining pamanilwang aske ng ginutang Yesu Kristo, the Transfiguration. At yuta po kang cycle igeni kang Matthew chapter 17, 1 up to 9 yung binasa tamo. Next year kang Marcos, the following year kang Lucas. Deng 3 evangelists au sandalang synoptic gospels at ilang report tungkol ganiting Transfiguration. Paneya po yan. Sa Tagalog, ang pagbabagong anyo ng ating Panginoong Heso Kristo. Lagi po nating napapakinggan yan kapag ikalawang linggo ng Kwaresma. Bakit? If you read the Gospel, Matthew chapter 16, particularly 21 to 28, dalawang beses binanggit ng Panginoong Heso Kristo ang tungkol sa kanyang pagkamatay. Jesus knew that He will be dying. Alam niya ang kanyang pagkamatay. Meron siyang premonition, ang tawag dito, no? Pero kay Matthew, isa pa niyan, pag malapit na siya sa Jerusalem. 3 beses niyang sinabi na siya ay mabibigay sa mga Hudyo, siya ipapatay, ipapako sa cross, pero muling mabubuhay. 2 beses in Matthew 16. Ano po? Kaya nga natakot ang mga alagad at ayaw nilang mapakinggan ito. Siyempre nakakatakot. Kung mamamatay ka lang maestro, sila din ay mamamatay. Ayaw nilang mapakinggan yan. Kaya, ang ginawa ng Panginoong Yesu Kristo, heto sa ating Ebanghelyo, siya ay nagbagong anyo. Isinama niya ang kanyang 3 alagad, si Pedro, Santiago at Juan, at nag-iba ang kanyang anyo. Napakaputi daw ang kanyang mukha at ang kanyang damit. Tapos kasama niya sina Moises at si Elias. Anong ibig sabihin nito? Ito ay isang preview, parang pasinag sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesu Kristo. Sabi ko nga, natakot ang mga alagad nung banggitin ni Jesus ang kanyang tungkol sa kanyang pagkamatay. Nakakatakot yan. Parang bibigyan siya ng konsuelo. Ang nakakatakot na kamatayan, uuwi naman pala ito sa isang magandang pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Yesu Kristo. Bakit ginawa niya ito? Malapit na siya sa kanyang paghihirap. Mahirap ang paglalakbay. Kaya pa bakal nakikatamo, pag-asa ing datang kaniting. Kaya nga, ngayong panahon ng Kwaresma, kahit na tayo nahihirapan sa mga sakripisyong ginagawa natin, mararanasan natin, meron naman palang magandang kahantungan ang ating pagsasakripisyo. Lawin niyo po ating Transfiguration ngan ken. Yan kaya katamong masakit ne. Yan nga lolo, bala mo alang pamagbayo, bala mo alang pagsulong, kaya katamong biye. Pero, potang lalong tayong krus, lalong tayo ing pangasubli ng mebye, may pasinag kaya katamo. The cross is near, malapit na ang paghihirap. The journey will be difficult, but before this, there is hope. Before the pain,
He gives them hope. Ito ang transfiguration. Kaya nga, tatlong bagay para maranasan natin ang pagbabagong anyo. Number one, the mountain, a place of encounter with God. Sabi ko nga, sabihin ko sa inyo, itong 5 linggo ng Kwaresma, meron siyang istasyon. Last Sunday, ang unang istasyon natin, yung disyerto. Ngayon, yung bundok ng pananalangin. Jesus went up on a mountain. It is a place of encounter with God. Muntata mo ka rin kay katang matas a bundok panikantala. Kaya nga yung iba sa inyo, may nagre-retreat sa Tagaytay, Baguio, sa mga matataas na lugar. Para bang pagpunta mo sa bundok, meron kang ibang pananaw. Yung iba sabi nila, bird's eye view. Nakikita mo yung nasa ilalim, hindi lamang yung nasa kung saang lugar ka. Lahat kita mo. Yan ang mountain experience. Lahat ng mga propeta ay nagpunta sa bundok, hindi lamang sa disyerto. Kasi ang bundok ay ang simbolo ng pagkakikita ng Diyos at ng tao. The mountain is the symbol of God's encounter with His people. Tingnan niyo si Abraham, di ba? Si Abraham meron siyang bundok ng Mamre. Si Moises, bundok ng Sinai, di ba? Pero yung bundok nung unang nagpakita siya, yung burning bush, bundok ng Horeb. Siyempre si Prophet Elijah, meron siyang Mount Carmel. Doon siya na-encounter niya ang Panginoon. At karamihan, meron iyang mga bundok, ang ating Panginoong Hesukristo. Kapag umaakyat siya sa bundok, anong ibig sabihin yan? Siya ay nananalangin. Pag umaakyat siya sa bundok, ang ating Panginoong Hesukristo. Jesus brings His disciples up to the mountain to pray. Lent invites us to go up the mountain with Jesus sa pamamagitan ng ating panalangin. Sana dagdagan pa rin natin ang ating panalangin, mga kaibigan, ngayong panahon ng Kwaresma, upang makita natin anuman ang ating paghihirap ay may pagbabagong anyo. Ganon din through silence, yung pananahimik, importante. Through reflection, pagmumuni-muni, and through deeper participation in the sacraments. Ang malalim na pakikigugnayan sa ating Eucharistia, sa mga sakramento, lalong-lalo na sa sakramento ng pagkukumpisal. Noong nakaraang Huwebes, meron po tayong kumpisalang bayan. Salamat sa mga nangumpisal. 6 na pari ang dumating dito, 5. Panganim po ako, na dumating. Alam po ninyo, ako, kahit na ako'y nagkukumpisal pag may retreat kaming mga pari, pag November. At ganoon din, bago Holy Week, ganyan. Iba rin yung pakiramdam. Kapag natanggap natin ang pagpapatawad, talagang pagpapatawad, ang mararamdam natin pag binigay ng pari ang kanyang absolusyon, ay sana ito'y maranasan din natin. Ang pagbabagong anyo, ang pagbabalik loob sa pakikipugnayan natin sa mga sakramento. If we never make time for God, we will never experience His transforming power. Kaya kailangan mag-effort din tayo na para maranasan natin ang Panginoon sa mga sakramento. Yung pangadi, yung bakal tamo, kareng matinding krus king bietamo. Secondly, the transfiguration is seeing Jesus clearly. Naging malinaw para kina Pedro, Santiago at Juan kung sino si Jesus. Nung makita nila siya, talaga si Jesus mismo ang mabubuhay na muli. Sa kabila ng paghihirap, sa kabila ng simpleng tao, siya ay Diyos, the glorified Jesus. On the mountain, the disciples see Jesus as He truly is, not only as a teacher, tulad ni Moses, not only as a keeper of the law, tulad ni Elijah, kundi malinaw na He is the Son of God in glory. Sometimes in life, we see only the ordinary Jesus. Kapag tayo ay namumroblema, parang ordinaryo lamang, o minsan di man natin ramdam ang ating Panginoon Jesucristo. Potang balam ilam ipapakibatan ding panalangin tamo. Potang ding problema no kabayat ay
potangas do, balamo alak malilyari, malangi ing kekatangbiya kasalpantayanan, ay etay panamdaman ng apong ginukanita. Pero kaniting pagbabagong anyo, sa pagbabagong anyo ng Panginoon, maramdaman sana natin na si Jesus ang ating Panginoon, hindi lamang siyang ordinaryo upang mapawi anumang problema o kabigatan ng ating dinadala. When faith feels dry, kapag tuyo o ang ating buhay pananampalataya, the gospel reminds us, behind every struggle, Christ is still glorious. Behind every cross, there is resurrection. Kaya nga ang Kwaresma ay tinuturo sa atin, di lamang sa buhay na komportable nandiyan ang Diyos, kundi pa naman sa ating pagpapakasakit. Turunan ng Kwaresma, lumawit kang Jesus, muking kanawan, nune pati na king kayang kasakitan. And thirdly, nung nakita ni Pedro, Santiago at Juan, napakaganda dito sa bundok. Panginoon, dito na lang tayo. Kung gusto mo, gagawa ako ng 3 tents, one for you, one for Elijah, and one for Moses. Dito na lang tayo sa bundok. Anong sinabi ni Jesus? Hindi, Pedro. May mission pa tayo. Kailangan pa tayong bumaba sa bundok. He wants to stay, Peter and James and John. He wants to build tents. But Jesus does not allow them to stay. Because faith is not only about beautiful experiences, but faith is lived in daily life with various experiences. Iya mo puro white, mo puro maputi, mo purong matuling, dakalakuli, ing manayo para kay katamo, makuli ing bening tao, marakali karanasan ing tao. We cannot stay forever on the mountain. We must go down and live our mission. Dapat tuloy-tuloy yung kikatangbiye. Nabengi, kagabi may binles ako, kaklasiko. Actually, nakaklasiko ito. Nagbakasyon sila ng more than 2 weeks before the fiesta. No? Pero, siyempre, nalulungkot sila. Father, kung gusto kong dito na lang kami, dito na sana kami. Pero kahit magandang buhay nila sa Amerika, kailangan pa kasi may mission kami, kailangan pang magtrabaho. At the same time, may tinutulungan pa sila. Yan ang ating buhay. Hindi tayo pwedeng manatili sa maganda. May mission tayong gaganapin tulad ng ating Panginoong Jesucristo. We cannot stay forever on the mountain. We must live our mission. Kaya nga, conclusion, minsan sa buhay, parang puro tuwa, saya ang buhay. Magkahalo yan. But behind every cross, there is resurrection. Ito ang mabuting balita ng transfigurasyon, ang pagbabagong anyo ng ating Panginoong Jesucristo. Tayo'y umakyat sa bundok ng panalangin. Dagdagan pa ang ating panalangin upang makita natin ang ating Panginoon na nagtatrabaho sa ating buhay, sa ating mga may sakit, sa mga dumadanas sa matinding problema, at lalong-lalo na kapag humahantong tayo sa parang walang pag-asa, nandiyan ang ating Panginoon Jesucristo. Ang kanyang pagbabagong anyo ay simbolo at ang kanyang pagpaparanas sa kanyang ligaya para sa ating lahat. To live, kahit na may nagsabing to live is to suffer, but to survive is to find some meaning in the suffering always with Jesus. Kahit ang buhay natin ay puro pagpapakasakit, pero ang importante, nakikita natin ang kahulugan ng pagpapakasakit na yan kasama ang ating Panginoon Jesucristo. Tandaan niyo, if you are tested by life, may pabaong tuwa at gloria ang ating Panginoon Jesucristo. Parang sinasabi niya sa atin, kaya mo yan, agyo mo yan, ika pa, kasama ng ating Panginoon sa ating paglalakbay hanggang sa isang buhay na walang hanggan. Amen. Talakad tapo ngeni, pasyag tayong kay katang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King Diyos, panglubos may paya, linalang King Banwa ang ponyato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagli King upayaning banalay Espiritu, mi bait kang nuwa na Mariang Virhen, linasalan ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mi kutkot, kinipaya ka ring mete, King Katlong Aldo, sinubli ang mebie, pepaitas siya banwa, makaluklok wananing Diyos, sigpang lubus mayupaya. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabi ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko King Banalay Espiritu,
King Banal a Kapulungan Katolika, King Pamisamakding Banal, King Pangapatawad Daring Kasalanan, King Pangasublirang Mering Mete, at King Bie Alanganga. Amen. Kaluguran kong kapatad, ngayon may lalapit din kapag masusen king kekatang Pasko, masapsaptang manalangin king Ginoo, ban kaniti tamongan bininyagan, ating metoy ato mga intulid tang makapakyagom lalo kari ating banal na misteryo, ngatang manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiyano, ban kaniting banal a Kwaresma, lalo lang masese karing amanong manibatan king asbuk ning Diyos, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king mabilog ayato, banong mag-aring kapayapaan ng pong katahimikan, ing sablang aldo lalabas, maging panahon na matampaning grasya, ampon kaligtasan para kay katamong sabla, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing makasalanan at karing magpabustan king katungkulan do, baniting panahon ning pamanisi, maging dalane ning pamagbayo rang biye, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katamong sabla, ban king kabubusalan ning puso tamo, balo tamong pikasama ng pong painggulutan ing sablang pamikasala, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa igpami, paggalumusan ang king balen mo, lubos siyang magbalik keka, kamtaning alang-alang king pakalulo mo. Tiyadan mi kapamilataan ng Kristo, Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggapla, arapaning Diyos sa mayipayang tuto. Tanggapanes sana ning ginuiting daon karing gamat mo. King kapuri at kaligayaning kayang lagyo. King kasaplala tamot ning mabilog ng banal akapulungan. Manalangin tamo. O Ginoo, detingay niyang pangmi, linisan da kaya sana king sablang dungis ning kasalanan, at pabanalan da kami sana kaladwat katawan, ikang ngalipan mong magsadya, king pamagmasusimi karing misteryo ning kaligtasan. Itiyadan mi kapamilataan ng Kristo, Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At kekan timuri. itasyularing puso yo, Makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat ang pong matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati at numan karinaig pa, Diyos ang malugod ang pong maganaka. Ban mo lang ibayo kalinisan na puso ring anak mo. Mayapan mong tinoldong panahon na makabukod. Ban king panahon na yan, iwaksira karing pusura, ing maroka kayong yungan. At supilan ding milalong lugod ring bagay lilipas. Kadita lalo rang balong pakamalan at pagkapilitan, ding sablang makasawab king pangakabusda. Ulinita, kambering sablang koro ring angeling banal, ikamingan, pupurianda ka talang tuknang ngaming magkanta. Ikapining banaloy pa, ba't paking kamumulaning iato, dinake mo na kami king kaya pan at lugod mo. Ban maging banal kami, ang temo ng makanano kang banal. Baligdan me karing matawang makaluliting iglesyang makapadurot keka, itubod mo yung banal mong espiritu, banlukuban at pabanalan na naretingan niya ang pangmikeka, at magawalang katawan at daya ng anak mong kaluguran, Yesu Kristo, kaya kami meging anak mo naman. Ganitang may wala kami ang puan may lili, at emine akiting dalan pauli keka. Lalo may pang pepakiting pakalulo mo ke kami. Yesus, ing anak mo, ing bukod mong banal, at alang kamalit-malit king matulid, penibala ning sarili na karinggamat mi at pepabusan ng mipakuya king krus. Dapot bay nalay na chat ding gamat no, pilataning banwat yato, king alangangang waganing tipan. Pignasanang pagmasusyaning Paskwa, kaya bering kayang disipulo. At tatandanan mi po, kabang mi sulusulo laking apunan, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri. Pirasunet binyene kareng kayong disipulo nga na, kuwanan niya kay nganat kanan niye, ulingiting kanakong katawan, amidawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na, kuwanan niya iti kay ngan minum ko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya,
ing dayaning bayu at ingalanganggang tipan. Hami bobo, para kekait para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo po yung misteryo ng kasal pantayanan. Daraptan mi iping kapag masusyan ang timong kapigaganakan kang Yesu Kristo, ing Pasko ang panalanganggang kapayapan mi. Pag masusyan mi ing kamatayan at pangaswili ng mi, kabang paninay mi itang mapaladayan do, potang mi balik ang pasibayo, king kawakasan ng panawon. Ban pagkalaman na kaming ganapatula, kulinita darami keko, Diyos ming tunay at eko kupas katapatan, ing sakripisyong mi susut king ketawan king lugod ang pon pamakikaluguran mi. Oig pa, baligdan meng mipnong lugod iting pamilya mo, ay nausong makirake king metong mong sakripisyo ng Kristo, lain pagkala mo king upayan ng banal na Espiritu, may ulo king nalang pamisagsagan, at pamikakaintindi, ing mimuklod-buklod kami king metong mong katawan. Papanatilan mo kaya sanang misasan metong king kasalpantayan po ang lugod, kambi ng Leo 14, ake kaming Papa, Florentina yung kaya kang Arsobispo, at sopan mo king miyabiyabi mitalakad king kerian mo, ang gana king Aldo, talakad kami, harapan mo king kakarinan, ban makiagong king biyaring banal, kambening nuwa na Virhen maringin dining Diyos, kang San Jose, ing esposa ng Sablang Santo, at di kami karing kay panalangin kaniting kaurasan, ding may sambitla, king kay kami intensyones, ding mig oper, papanalangin, para king intensyon ng Jericho, Carlos, makanyan mo naman, king successful examination the king total healing ng Mariano Mercado at Kit Herbancio, si Travel Daring Family Mendoza. At makay mo rin, ding panalangin mi, masakit at may amo na biye. Panibala mi king pakalulo mo. Kanita mi kabos na kami king sablang alino ning kamatayan. Miuli na kami king kakarin na sidya mo para kay kami, king bayang pamaglalang. Idalit ming sunis ning kapasalamatan, kambi ng Kristo ing ginaming sinubling mebye. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya, igpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Diyos, igpatayang malugod at mapumatawad, manalangtangin iking igpatang at subanwang.
Kabus mo kami Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saop ning kekang pakalulo, parat kami kabus king kasalanan mi ligtas king kaligaligan. Kabampanay ming panyatang Yesu Kristo ke kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan, ang poning ligaya, manggaman, king alanganga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan din ke kaming kasalanan, nunilawan ming kasalpantiyanan ning kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sang parati ke kayungan. At kekan timuri. Pakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. Kapatad, kingaskening tinapit alak, kingkay katang kasalpantiyanan niya mismo, ing katawan at daya ng Kristo, aming pagkalog kay katang batang mikabos. Mapalad tapitam sa blengin lalapit, tatanggap ang ponsasalpantaya kaya. Ginoo, Ginoo ako matampang tanggap keka, dapat ikas miyang amano mo at kumayap na ako.
Talakad tamo. Manalangin tamo. O Ginoo, kaniting pamananggap mi karing maligaya mong misteryo, pigkapilitan ming minampangganap a kapasalamatan keka. At kami paketi king karinaning luwa, biriyan mo na kaming mirampulayanan king tulang bunga ning ikaligayan mo. Itiadan mi kapamilataan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Siklod tamo po. Panalangin king panawoning Koresma. O Ipa, Anak at Espiritu Santo, abayanan mo kami king pamaglakbemi kaniting Koresma. Turuanan mo kaming mga di amanibatan karing puso mi at pakiramdaman ing siwala mo asasabing magpayapa ka at balwan mo ako ing Diyos mo. Antabayanan mo kami karing dapat ming pamagayuno at pamanisi, ban makapagbalik ke lubkekam. Mipnong kalayan at ating matibe disposisyon, ban akit, abalo at atok yan, ingke kang bukod akaburyan. Mirenan kesa ng inspirasyon, lalong sumuyo keka, at karing kaparaming tao, ban luguranda kang parati, kimipnong ganaka. Manano na sanang ing grasya ning pamanalangin, pamag-ayuno, at pamagserbisyo, ibayo ring biyeming mapakumbaba, mapamasalamat, mipnong saya, at milablab bantune ing mibayo ring pusumi, at biye king upaya ning kekang krus, at pangasubling may biye. Amen. Amen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Virgening Lourdes, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Kapabaluan. luklok tamo po. Luklok tapo sagli. Salamat ka rin sasawag king kekatamo pong Shrine Community. Sister Didi Soto, may pong 25,000 pesos. RB and Cherry Sarmiento, 1,000 pesos. Deni po, gasano po para maleldo kanyan, uling at intamong gang kining Shrine Community at intamong rin kapag masusyan karing maleldo. At makain mo rin, salamat kayong may kiyagong kita pong kumpisalang bayan yung binabasan pong Webis kay kayo. Dakal pong dakala salamat. Talakad tana pong ini para king tauling bendisyon. King ginoman tabe ya kay kayo. At kekan At timore, bendisyonan ako nga ning may payang Diyos. Ning igpa, ning anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw kumeta na king kapayapan parating tutuki king ginutang Jesus. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kay kayo. Ikaw
anak at kasiping balik. Lumat kabayan at buwan, maging mayon at ipagpag. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, ang ingat. Salamat, Ginpakamal mo pamalingat. Salamat po, salamat po. Karing banal mo nga mano, salamat po. Ika'y sulubi, ika'ng kaligtasan din. Kinasakit ng kamatayan, ika'y kapanayan. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginlugod mo at lingap. Salamat, Ginpakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Salamat po, Ginoo, salamat, Ginlugod. Balong